dweud gyda sicrwydd gyda ni dair di sy'n dweud wrthyn ni bod ti'n ddiw santau, yn ddiw cyfiawn, ac yn ddiw sy'n llawn trigaredd y gras ato ni. Diolch i ti am brofi y gras yna. Ni'n rwy'n rhoi fa mae ti nawr. Gyda Emyr, fe'n harwennu wrthyn ni gyd i addoli gyda'n gilydd, ni'n canolbwyntio, dwi eisiau dysgu o dair ti, dyn ni ddim yn meddwl bod ni'n ddorf. Dwi'n gwybod y cyfan, yn sylweddoli bod ni yn deall cyn lleied, y cymaint gyda ni dysgu, y cymaint y gyfoeth yn dair ti. Dwi'n gwybio bydd y dair ti yn newid ffordd ni'n meddwl, ac yn gwneud ni yn bobl sy'n dynogach i'r arglwys. Bydd gyda ni nawr, derbyn ni, yn ei gefus i Grist. Amen. Diolch Dewi. Wel, ni barhau i addoli trwy ganu efo'n gilydd. A ni'n mynd i ganu rhif 571 yn y llyfr Emynau. Boed fy mywyd oll yn ddiolch. Dim ond diolch yw fy lle. Ni wna gwaredigeth ragor i greadur isyn e. Gallu'r nefoedd oedd am daliodd i'r lan. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu yn gilydd.
Ni am droi gyda'n gilydd heno i lythyr Paul a Titus. Llyfr Titus. Gyn ni wedi cyrraedd y trydydd bennod heno ac byddwn ni yn dod i ddiwedd y llythyr gyda'n gilydd. Felly jyst i atgoffa'n hunan ychydig bach, neu os ych chi ddim wedi gallu bod gyda ni, jyst i ddweud lle ni wedi cyrraedd mor belled. Mae Paul, yr apostol Paul, yn ysgrifennu'r llythyr yma at weinidog ifanc o'r enw Titus ac yn ei annog ac yn dweud wrth Titus rai o'r pethau mae Titus ei hun i fod i'w wneud ac i fod i basio ymlaen i eraill. Ac be ni wedi gweld yn y llythyr, mae Paul yn dechrau trwy osod yr olygfa fawreddog yma. Yn yr adran bach gyntaf, mae Paul yn mynd â ni fel petai o dragwyddoldeb i dragwyddoldeb. Mae'n mynd nôl cyn creu'r byd i gynllun Duw cyn amser. Yr trefn yna oedd Duw wedi ei osod mwyn achub pobl fel ni. Ac yna, yn yr adran gyntaf yna, nath e fynd ymlaen i ddiwedd amser. Bywyd tragwyddol, ni gyda Duw am byth, cyflawniad cynllun Duw. Ac yna beth sydd dyn ni yng ngweddill y llythyr mewn un ystyr yw beth sydd yn y canol. A mae Paul wedi sôn am sut mae eglwysi fod i gael ei trefnu efo henuried yn arwain ac yn dysgu ac yn gwarchod yr eglwys. Yna, yn yr ail bennod, wnaethon ni glywed chydig bach mwy am yr eglwys ei hun, am y math o bobl sydd yn gwneud lan eglwys a sut maen nhw fod i fyw ac i ymddwyn ac i drin ei gilydd ac i annog ei gilydd. A nawr wrth i ni ddod i ddiwedd y llythyr, mae dyn ni adran chydig bach yn fwy cyffredinol eto. Yn meddwl am sut i ni'n byw nawr fel Cristnogion yn y byd. Sut i ni'n byw rhwng tragwyddoldeb a thragwyddoldeb. Felly gadewch i ni ddarllen Titus pennod 3 ac i ddarllen y bennod ar ei hyd. Dyma air ein Duw ni. Dwg ar gof iddynt ei bod i ymostwng i'r awdurdodau sy'n llywodraethu, i fod yn ifydd iddynt, a bod yn barod i wneud unrhyw weithred dda, i beidio â bwrw anfri ar neb, ond i fod yn heddychol ac yn ystyriol, gan ddangos addfwynder yn gyson tuag at bawb. Oherwydd fe fuom ninnau hefyd un amser yn ffôl, yn anifydd, argyfeiliorn, yn gaethweision i amryfal chwantau a phleserau a'n bywyd yn llawn malais a chenfigen, yn atgas gan eraill ac yn cysau ein gilydd. Ond, pan amlygwyd daioni Duw ein gwaredwr, a'i gariad tuag at bobl, fe'n hachubodd ni. Nid ar sail unrhyw weithredoedd o gyfiawnder a wnaethom ni, ond o'i drigaredd ei hun. Fe'n hachubodd ni trwy olchiad yr ail enedigaeth ac adnewyddiad gan yr ysbryd glân, a dywalltodd ef arnom ni yn helaeth drwy Iesu Grist ein gwaredwr. Ei ddiben oedd ein cyfiawnhau drwy ei ras ac mewn gobaith ein gwneud yn etifeddion bywyd tragwyddol. Dyna air i'w gredu. Ac mae'n ddymuniad gennyf i ti fyny hyn, bod y rhai a ddaeth i gredu yn niw i ofalu ei bod yn ymroi i weithredoedd da. Dyma gyngor da a buddiol i bawb.
Ond gochel gwestiynau ffôl ac achau a chynhennau a chwerylon ynghylch y gyfraith oherwydd di-fydd ac ofer ydynt. Am yr un a fynd greu rhaniadau ar ôl iddo gael ei rybuddio a'i ail rybuddio, paid â gwneud dim mwy ag ef. Fe wyddos fod un felly wedi ei wirdroi, ei fod yn pechu, a thrwy hynny yn ei gollfarnu ei hun. Pan anfonaf Artemas neu Tychicus atat, gwnaed orau i ddod ataf i Nicopolis, oherwydd rwyf wedi penderfynu bwrw'r gaeaf yno. Gwnaed orau hefyd dros y cyfreithiwr Zenas ac Apollos yw hebrwng ar ei taith, gan ofalu na byddant yn fyr o ddim. Rhaid i'n pobl ni hefyd ddysgu ymroi i waith gonest, i gyfarfod ag angenrheidiau bywyd. Os na wnaint, byddant yn ddiles. Mae pawb sydd gyda mi yn dy gyfarch, rhof yng nghyfarchion i rai sydd yn ein caru yn y ffydd. Gras fyddo gyda chwi oll. Amen. Amen. Ganwn ni efo'n gilydd o'r atodiad. Ni'n mynd i ganu rhif 41. O'r fath newid rhyfeddol a wnaed yno fi. Daeth Iesu i'm calon i fyw. Torrodd gwawr ar fy enaid a tebwyd fy nghri. Daeth Iesu i'm calon i fyw. Ac ymlaen, yn ei sefyll i ganu.
droi yn awr at Dduw mewn gweddi. Nawn ni weddio yn gilydd. O arglwydd ein Duw. I ni newydd ganu y gwirionedd hyfryd yna. Yn bod ni trwy ffydd, nid yn unig yn cael ein uno ar arglwydd Iesu ac yn derbyn ei holl fywyd a'i heiddiant a'i fendithio ni, ond i fod yr arglwydd Iesu Grist ei hun yn dod i fyw yn ein calonau ni. Ni'n diolch dy fod ti, o Dduw, trwy'r ysbryd glân yn dod ac yn gwneud y gartre yno ni. Yn ein calon ni fel dy bobl di ac yn ein canol ni fel eglwys. Ac o arglwydd, i ni'n rhyfeddu am hyn. Yn diolch i ti, am dy gariad i, dy ddaioni di. Ni wedi cael yn atgoffa yn ein darlleniad y math o bobl ydyn ni wrth natur. Ni wedi cael yn atgoffa o y math o fywydau sydd yn nodweddu y rai sy'n gwrthryfela yn derbyn di. Ac dad, falle bod ni wedi byw mewn ffordd oedd yn ddigon parchus mewn un ystyr, ond ni'n gwybod yn ein calon, mae dyna oedd yn wir amdano ni. Falle bod y dal yn wir am rai yma, bod ni yn brwydro yn derbyn di. Ac fod ein bywydau ni yn ddigon tywyll, yn ddigon brwnt, ond arglwydd, diolch. Dy ti wedi'n caru ni. Ac yn diolch arglwydd dy fod ti wedi ymyrryd a wedi'n hachub ni. O arglwydd. Arglwydd i ni yn dy ganmol di. Ac yn mawrygu dy enw di am hyn. Dad, glywon ni bore yma am be wnaethon ni gostio. Un hachub ni. Be wnaeth e gostio i'r arglwydd Iesu Grist i gael ei alw fan hyn yn waredwr. Nath e gostio popeth iddo fe. Roi ei fywyd e. Dioddau a marw yn ein lle ni. Arglwydd, ni'n mor ddiolchgar am hyn. A unwaith eto, Dad, wrth i ni'n nesau at y Pasg. Ac arglwydd, wrth i ni fel dy bobl cael cyfle i feddwl am y pethau hyn. I ni'n gofyn yn dy ras, neu di ddod ar pethau yn fyw i ni. Dad, ni'n gweddio dros ein cymdeithas ni, arglwydd. Bydd llawer, falle'n allanol yn dathlu'r Pasg. Yn prynu siocled a hot cross buns a rhywbeth fel yna. Dad, falle bydd rai hyd yn oed yn mentro i gapel neu i ryw oedfa. Dad, ni'n gweddio yn neud i weithio'n rymus eleni. Arglwydd, ni'n gweddio drosto ni fel eglwys wrth i ni gynnal oedfaon, wrth i ni geisio estyn allan, wrth i ni geisio rannu'n ffydd ni ag eraill, neu di'n helpu ni. Dad, ni'n cyflwyno gweddill dy bobl di yn ein gwlad ni ac yn ein byd ni ar yr adeg arbennig yma o'r flwyddyn. Dad, gad i'r efengyl i fynd ar led. Ac arglwydd, gad i dy air di i fynd allan yn rymus a pheidio dychwelyd at y ti yn ofer. Arglwydd, achub arglwydd, ysgwelyd i fod yn dda. Dad, ni'n gweddio drosto ni fel eglwys, yn ei di'n cadw ni yn unedig, ei di'n helpu ni, yn gwarchod ni, osgwelyd i fod yn dda. Ni wedi clywed yn ein darlleniad am y posibilrwydd o
o raniadau ac o gweryla ac arglwydd ni'n gofyn neu ni'n cadw ni rag hynny os gweli di fod yn dda. Dad, ni'n parhau i gyflwyno rheini sy'n mewn awdurdod yn ein gwlad ni, ac yma ym Mhrydain a arglwydd ni'n gweddio bydde di yn sicrhau cyfiawnder a daioni a doethineb. Dad, ni'n gweddio ni di rwystro y rheini sydd yn llywodraethu rhag drygioni ac anghyfiawnder. Dad, wneud di yn dy ras cyffredinol dynyddio rhai sy'n mewn grym lles. Dad, ni'n gweddio dros ein byd ni. Arglwydd ni eisiau parhau i weddio dros y sefyllfa yn Ukraine. Wnaethon ni glywed fwy o fanylion am yr erchyllderau sydd wedi bod yn digwydd yno. Dad, ni'n cyffesu falle bod ni wedi bod yn ddall i erchyllderau eraill sy'n digwydd yn y byd mewn mannau eraill. Ac Dad, ni'n cyffesu falle bod ni ddim wedi gwneud digon a di meddwl digon beth gallwn ni i wneud. Pa weithredoedd da a gallwn ni eu cyflawni dy fwyn di. Helpa ni wrth i ni feddwl am y pethau hyn os gweli di fod yn dda. Dad, derbyn ni nawr. Clywyn gweddi ro dy ysbryd glân di i ni. A siarad â ni os gweli di fod yn dda. Amen bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Dwi'n ganu o'r llyfr Emynau nesaf i 257. 257. Ysbryd graslon, ro i mi fod yn raslon fel tydi. Dysgym siarad yn dy iaith, boi dyddelw ar fy ngwaith. Gwna i holl addfwynder fy oes, ddweud wrth eraill, werth y groes. Ac ymlaen, na ni sefyll i ganu.
Wel, os ych chi yn gyfarwydd efo y Testament Newydd, mae'n wir am y Beibl i gyd, ond yn arbennig y Testament Newydd ac yn arbennig yr epistolau, y llythyrau, byddwch chi'n gwybod mae un o'r pynciau sydd yn codi'n gyson iawn dro ar ôl tro yw'r berthynas rhwng ffydd a gweithredoedd. Siwr mae'r ffydd a siwr mae'r gweithredoedd ni yn ffitio gyda'i gilydd fel petai. Mae'n amlwg pan ych chi'n darllen nifer o'r llythyrau fod pobl yn y ganrif gyntaf wedi cael hi'n anodd ffeindio'r cydbwysedd. Ac wrth gwrs, fel pobl, dyna'n tueddiad ni, ynddo fe, ni'n hoffi pygynnu, ni'n mynd o un eithaf i'r llall. A mae'n amlwg, wrth allan rannau o'r Testament Newydd, oedd chi rai pobl oedd yn gweud, wel, ffydd sydd yn bwysig a felly stim ots sydd ych chi'n byw. Dim ond bod ffydd da chi, jyst bod chi'n credu yn yr arglwydd Iesu Grist, yna gallwch chi fynd a wneud beth bynnag chi eisiau a stim ots. Yna, ydych chi rai pobl eraill, oedd fel petai'n pygynnu i'r eithaf arall ac yn dweud, wel na, mae'n rhaid i chi wneud hyn a hyn a hyn a hyn, ac os ych chi ddim yn gwneud hyn a hyn a hyn, yna chi ddim yn gallu cael eich achub. Ac wrth gwrs, oedd hynny'n wir yn y ganrif gyntaf, dim byd i newid os e. Mae'r un tueddiad yna yno ni fel pobl. Dyma sy'r un i o hyd i ni'n tueddu i fynd i un eithaf neu'r llall, i gorbwysleisio rhywbeth neu i beidio cael y berthynas yn gywir rhwng ffydd a gweithredoedd. A felly heddi, gewch chi bobl sydd yn dweud, wel, ffydd sy'n bwysig. Jyst bod chi'n galw'ch hunan yn Gristion, yna gewch chi wneud beth bynnag chi eisiau. Ac yna gewch chi bobl eraill sydd yn dweud, beth yw bod yn Gristion yw fy ngweithredoedd da i. Bod fi'n berson da, bod fi'n helpu eraill, bod fi'n rhoi i elusennau ac yn y blaen. Ac wrth gwrs, mae'r ddau begwn yna, mae'r ddau eithaf yna'n anghywir. A dyna pam, wrth gwrs, mae'r pwnc yma'n codi dro ar ôl tro. Mae Paul a Pedr ac eraill, maen nhw'n cywiro y pegynnu yma. A mae angen i ni hefyd i gael yn atgoffa o'r gwirionedd, ac cael ein sentro, hynny yw, ein tynnu fewn o'r pegynnau. A dyna ni'n gweld fan hyn, yn y trydydd bennod o lythyr Paul a Titus. Ar ei ddechrau, y peth i fi eisiau tynnu'n sylw ni ato fe yw pwysigrwydd ein gweithredoedd ni. Mae eisiau ni ddeall hyn. Mae gweithredoedd da yn bwysig. Mae hynny'n dod drosodd yn glir yn dydy. Adnod 1 o bennod 3. Mae Titus i fod i atgoffa y Cristnogion yma. Dwg ar gof iddynt. Ei bod i ymostwng i'r awdurdodau sy'n llywodraethu. I fod yn ifydd iddynt. A bod yn barod i wneud unrhyw weithred dda. I beidio a bwrw anfri ar neb, ond i fod yn heddychol ac yn ystyriol, gan ddangos addfwynder yn gyson tuag at bawb. Hynny mae Paul yn dweud wrth Titus ti angen atgoffa ac annog y bobl yma. Dyma'r math o fywyd sy'n ddisgwyliedig gan y Cristion. Atgoffa nhw o hyn, pwysleisio hyn. Dyma siwd i chi fod i fyw. Mae gweithredoedd da fel hyn yn bwysig. A mae'r pethau mae'n sôn amdano, mae nhw'n bethau ddigon syml. Mae'n un ystyr yn dydyn nhw, mae nhw'n bethau ddigon ymarferol. A chi fod i wrando ar yr awdurdodau, chi fod i fyddhau i'r rheini sydd yn llywodraethu, chi fod i fyw bywydau o weithredoedd da. Chi ddim fod i celwydd am eraill, chi ddim fod i gosip am eraill, chi fod i ddod mlaen. Chi fod i ystyried sefyllfa pobl eraill, chi fod yn ofalus ac yn ddoeth ac yn amyneddgar.
I fod yn addfwyn, yn gyson tuag at bawb. A mae rai o'r pethau yna, fi'n siŵr, yn dod yn rwyddach i rai nag eraill. Falle bod rai o'r pethau yma'n sôn o'n digon anodd i chi. Falle'r un cyntaf yna, mostwng i'r awdurdodau. Ni'n darllen hynny a ni'n meddwl, wel, so dyn ni'n gallu ymostwng i'r awdurdodau pan mae'r rheini sydd yn llywodraethu yn gallu bod mor aniwiol. A chymod be? Oedd e'n anodd i wneud hyn yn y ganrif gyntaf hefyd oedd. Oedd e'n anodd i'r rheini oedd yn byw o dan yr ymerodraeth Rufeinig i ymostwng i'r awdurdodau. Ond mae Paul yn gweud, dyma y math o fywyd sydd yn ddisgwyliedig gennych chi. Ti'n galw dy hun yn Gristion, rhan o hynny, un o goblygiadau hynny, yw ti fod yn ddinesydd da. Nawr, dyw hynny ddim yn orchymyn absolute, wrth gwrs. Gweld hynny mewn man eraill, ein teyrngarwch cyntaf ni yw i ddiw. Iddo fe, mae'n rhaid i ni ufuddhau yn gyntaf. Mae Paul yn awgrymu hynny pan mae'n gweud i fod yn ufudd ac yn barod i wneud unrhyw weithred dda. Hynny yw, os yw'r llywodraeth yn mynnu bod ni'n gwneud rhywbeth drwg, hynny yw, os yw'r llywodraeth yn dweud bod rhaid i ni bechu a mynd yn erbyn cyfraith Duw mewn rhyw ffordd, wel, wrth gwrs, i ni'n anufuddhau. Gathon ni sawl esiampl o hwnna yn llyfr Daniel yn dod. Brenin yn dweud un peth sydd ddim yn groes i air Duw, wel, yn yr achos yna, ni ddim yn ufuddhau. Ond heblaw am hynny, i ni fod i ymostwng. I ni fod yn ufudd. I ni fod yn barod i wneud unrhyw weithred dda. I ni fod yn bobl rhagorol. Fel Cristnogion, ddylsyn ni fod yn esiamplau i'r gymdeithas o'n cwmpas ni. A mae hynny'n cael ei annog eto yn dydy yn adnod 8. Dyna air yw gredu, ac mae'n ddymuniad gennyf i ti fyny hyn, bod y rhai a ddaeth i gredu yn yw i ofalu ei bod yn ymroi i weithredoedd da. Dyma gyngor da a buddiol i bawb. Mae eisiau ni ymroi i weithredoedd da. Fel Cristnogion, mae eisiau ni ymdrechu i wneud pethau da, i wneud pethau caredig, i wneud pethau hael, i wneud pethau sydd yn helpu eraill, i wneud pethau sydd yn dangos cariad a gras at eraill. A ni ddim fel arfer yn dechrau fyna, ydyn ni, a dyna pam fi'n fwriadol i dechrau gyda hyn. Pwysigrwydd ein gweithredoedd da ni. Yn credu falle bod ni ar fai yn hyn o beth. Fel Cristnogion efengylaidd, diwygiedig, fel Cristnogion sydd eisiau gwarchod yr efengyl a pwysleisio cyfiawnhad trwy ffydd, a nawn ni ddod at hynny mewn moment, peidiwch becso, ond fel Cristnogion sydd eisiau sicrhau bod ni yn pwysleisio mae ffydd sydd yn achub, a trwy ffydd yn unig mae person yn cael ei cyfiawnhau ger bron Duw, os na berygl bod ni di esgyluso hyn. Ydyn ni di anghofio pwysigrwydd gweithredoedd da, a nid just mwyn cael cyfle i rannu'r efengyl, mae hynny wastad yn beth braf. Nid just fel bod pobl yn sylwi ar y peth yna, wrth gwrs mae hynny yn gobeithio mynd i ddigwydd yn naturiol, a mae pobl mynd i holi, wel pam wyt ti'n byw fel hyn, pam wyt ti mor garedig, pam wyt ti mor hael efo dy arian di. Na, ni fod i wneud y pethau yma, achos dyma'r peth iawn i wneud. Achos maen nhw'n bwysig. Achos dyma'r math o fywyd sydd yn iawn i bobl yr arglwydd.
Gweld, y reswm pam yn ei fod i fyw fel hyn yw achos mae yna rhywbeth wedi newid yn ni. Yn adnod 3, a mae hwn yn dipyn o beth i Paul i ysgrifennu. Fe fi o'm ninnau hefyd un amser yn ffôl, yn anifydd, a'r gyfeilion, yn gaeth weision i amryfal chwantau a phleserau a'n bywyd yn llawn malais a chenfigen, yn atgas gan eraill ac yn cysau ein gilydd. Nawr cofiwch pwy sy'n sgwennu hynny. Paul, y Phariseiad. Paul, yr un oedd mor selog dros gyfraith Dduw. Un o'r bobl mwyaf parchus yn arwynebol gallwch chi fyth i ddychmygu. Ond dwi ddim yn dweud fel hyn oedd chi, na, fi o'm ninnau. Fel hyn, mae'n dweud. Dyma'r math o bobl o'n i. Falle o'n i'n llwyddo i guddio fe ar y tu allan, ond dyma'r math o bobl o'n i. A mae eisiau chi gofio hynny. Os ych chi yn Gristion, mae eisiau chi gofio mae dyma y math o galon oedd gennych chi. Dyma oedd yn eich nodweddu chi. Mae Paul yn dweud mae yna newid i digwydd. Mae'n gweithredoedd da ni yn holl bwysig achos nid dyna'r math o bobl ydyn ni mwyach. I ni ddim yn gaeth i'r math yna o fywyd mwyach. I ni ddim gorfod byw fel y byd, fel pawb arall mwyach. Mae'n gweithredoedd da ni yn dangos bod ni wedi newid. A ni ddim di newid just achos bod ni di callio, di eiddfedu, di penderfynu sorto'n hunan allan. Dwi ddim just bod ni di gweld, o'n i yn berson bach cas, o'n i yn berson bach hunanol, o'n i yn person bach llawn malais a chenfigen, o'n i yn person bach oedd yn edrych lawr ar eraill ac yn rhoi fy hunan yn gyntaf, ond fi'n mynd i drial yn galetach nawr i newid. Na. Fan hyn ni'n dod i'n ail bwynt ni. Ni wedi gweld pwysigrwydd ein gweithredoedd ni. Nawr ni'n meddwl am ffynhonnell ein gweithredoedd ni. O le mae'r gweithredoedd da mae'n dod? Wel, trwy ffydd wrth gwrs. Drychwch ar adnod 4 ymlaen. Ond, pan amlygwyd daioni Duw, ein gwaredwr, a'i gariad tuag at bobl, fe'n hachubodd ni. Nid ar sail unrhyw weithredoedd o gyfiawnder a wnaethom ni, ond o'i drigaredd ei hun. Fe'n hachubodd ni, trwy olchiad yr ail enedigaeth ac adnewyddiad gan yr ysbryd glân, a dywalltodd ef arnom ni yn helaeth drwy Iesu Grist ein gwaredwr. Pam bod gweithredoedd da mor bwysig? Wel, maen nhw'n dangos, maen nhw'n arwydd, maen nhw'n dod o'r ffynhonnell yma ein bod ni wedi cael ein hachub. Dyna'r pwyslais, dro ar ôl tro fan hyn, ynddo fe? Mae'r gair yna gwaredwr yn ymddangos. Mae'r pwyslais yna, fe'n hachubodd ni. Mae Duw wedi dangos ei ddaioni tuag at pobl fel ni. Pam bod ni yn byw bywyd o weithredoedd da? Pam bod e mor hanfodol bod ni'n byw y bywyd yma o weithredoedd da? Oherwydd fod e'n dangos yr hyn sydd wedi digwydd yno ni. Paul yn sôn yn dydy am waith yr ysbryd glân. Fe'n hachubodd ni, adnod 5, trwy olchiad yr ail enedigaeth ac adnewyddiad gan yr ysbryd glân, a dywalltodd ef arnom ni yn helaeth
drwy Iesu Grist ein gwaredwr. Dyma ffynhonnell ein gweithredoedd ni chi'n gweld. A mae yna sawl syniad neu cysyniad yn cael ei pentyrru fan hyn, ond mae'r cwbl yn dod at ei gilydd efo'r ddelwedd yma o'r ysbryd glân yn cael ei dywallt arno ni. Mae'r arglwydd Iesu Grist, y Meseia, yr un oedd yn llawn o'r ysbryd, mae wedi tywallt allan ei ysbryd ar ei bobl. A beth yw effaith hynny? Beth yw effaith hynny yn ein bywyd ni? Wel, ni'n clywed bod e wedi'n golchi ni. Ni'n clywed yna golchiad. Nid bod ni'n golchi'n hunan, nid bod ein gweithredoedd da ni fel petai'n rwbio i ffwrdd y brynt ni. Na, mae e wedi ein golchi ni trwy waith yr ysbryd glân. Falle bod chi yn y tywydd brafiach ni wedi cael, chi wedi dechrau paratoi ar gyfer yr haf, chi wedi mynd i'r garej a tynnu allan yr cadeiriau neu'r byrddau sydd â chi fyna, a chi wedi ffindo, wel, wrth i storio nhw dros y geia, maen nhw wedi mynd yn llychlyd, maen nhw wedi mynd yn frwnt, falle bod yna chydig o lwydni. Chi ddim eisiau defnyddio nhw fel yna i chi. Na, chi'n dod yn nhw allan a chi'n golchi nhw. Chi'n cael yr pressure washer neu, yn cael sbong a bwced a sef, a chi'n golchi nhw, a chi'n neud nhw'n lan, a chi'n cael gwared o'r brynt ni fel bod y pethau yn addas ac yn barod i wasanaethu. Mae Paul yn dweud dyna sydd wedi digwydd i ni. Ni wedi cael ein golchi o frynt ni ein hen ffordd o fyw. Mae'n dweud bod ni wedi cael ein ailenni. Nawr eto, mae yna ddarlun mor glir fan hyn. Ni wedi cael ein ailenni, ni wedi cael dechrau newydd sbon. Sdim ots beth oedden ni, sdim ots pa math o fywyd oedd yn wir amdano ni, i ni nawr wedi cael dechrau newydd, rydyn ni'n greadigaeth newydd. Pan ych chi'n dod yn Gristion, pan mae'r ysbryd glân yn dod ac yn gwneud ei waithau yno chi, mae'n golygu bod chi nawr yn greadigaeth newydd. Gallwch chi edrych ar eich gorffennol chi a dweud, nid fi yw hwnna. Nid fi yw hwnna. Fi'n berson newydd. Mae Paul yn sôn am waith yr ysbryd yn ein adnewyddu ni. Mae'r gwaith, y gair yna, adnewyddu, mae'n rhywbeth y crynhoi'r cwbl yn dydi o waith yr ysbryd. Mae'r ysbryd yn dod a mae'n ein adnewyddu ni yn ein calon ni. Mae'n rhoi bywyd i ni. Mae'n rhoi ffydd i ni. Mae'n ein ail eni ni. Mae'n ein golchi ni. Mae'n ein sancteiddio ni. Ac o ddydd i ddydd, mae'n ein adnewyddu ni ac yn ein paratoi ni am dragwyddoldeb. Adnod 7, ei ddiben oedd ein cyfiawnhau drwy ei ras ac mewn gobaith ein gwneud yn etifeddion bywyd tragwyddol. Dyma mae Duw wedi wneud drosto ni. Dyma mae'r tad yn ei gynnig i ni. Dyma mae'r arglwydd Iesu Grist wedi dioddau mwyn ennill a'i gynnig i ni. Dyma mae'r ysbryd glân yn dod ac yn ei gyflawni yno ni. A mae'r cwbl trwy ras, trwy ffydd. Yna'r pwynt, chi'n gweld, mae'r angen y ddau yn does, mae'r gweithredoedd mor bwysig, mae'r bywyd yna o gariad ac o addfwynder ac o efuddod ac o heilioni, mae'n holl bwysig, ond mae'n rhaid i ni weld bod e'n dod yn deillio o'r hyn mae Duw wedi wneud yn ein calon ni yn gyntaf. Adnod 4, pan ymlygwyd daioni Duw ein gwaredwr a'i gariad tuag at bobl, fe'n hachubodd ni. Nid ar sail unrhyw weithredoedd o gyfiawnder a'n wnaethon ni, ond o'i drigaredd ei hun. Nawr wrth gwrs, dy ddim yn cael ei nodi fan hyn, ond y symbol o hyn i gyd yw bedydd. Mae'r gair golchiad yna'n cyfleu y peth yn dydi.
Y syniad yma o ailenni ac adnewyddu. Pan mae person yn dod i ffydd, pan maen nhw'n dechrau ar y bywyd newydd yma, sut maen nhw'n dangos hynny? Maen nhw'n cael ei bydyddio. Maen nhw'n cael ei gosod o dan y dŵr a'i tynnu allan. Maen nhw yn derbyn y symbol yna, yr arwydd yna bod nhw'n cael ei claddu gyda Christ a'i codi i fywyd newydd. Maen nhw'n cael ei golchi yn y dŵr ac yn codi yn lan. Maen nhw'n marw i'r hen ffordd o fyw ac yn codi i fywyd newydd. Maen nhw'n cael ei adnewyddu yng Christ. Ac yn dechrau'r fywyd nawr o weithredoedd da, gweithredoedd ffydd. Dyna'r cydbwysedd. Mae angen y ddau. Ffydd yn esgor ar weithredoedd. Be ni'n gweld fan hyn yw'r cysylltiad anorfod yma rhwng ffydd a weithredoedd, rhwng yr efengil Gristnogol a bywyd y Cristion. Rhwng sut ni'n cael ein hachub a sut ni fod i fyw nawr bod ni wedi cael ein hachub. Chi angen y ddau. Dyna pam. Wrth i fi bregethu wythnos i wythnos pan mae y gair yn cael ei agor a'i esbonio, y bwriad yw fod y ddau beth yna'n dod allan. Os ydw i byth yn dod ac yn dim ond yn pregethu yr efengil, sut mae rhywun yn dod i gredu ac yn cael ei achub yn y lle cyntaf, a ddim yn sôn am goblygiadau hynny. Mae yna rhywbeth yn ddiffygol, mae yna rhywbeth ar goll. Os ydw i yn dod a jyst yn pwysleisio, gwnewch hyn, gwnewch y llall, mae'n rhaid i chi fyw fel hyn, gwnewch hyn, peidiwch gwneud hynny, ond heb ddangos pam. Yr ysgogiad, y cymhelliant yna, yr efengil a'r waith yn dangos ei hun mewn gweithredoedd. Eto mae yna rhywbeth yn ddiffygol, mae yna rhywbeth ar goll, mae angen y ddau gyda'i gilydd. Os yw'r ddau ddim gyda'i gilydd, os oes rhywbeth ar goll, yna mae angen delio gyda'r peth. A dyna, yn trydydd pwynt ni. Dyna lle mae Paul yn mynd cyn, na ni ddim delio gyda'r cyfroeddiadau personol a'r cyfarchion terfynol, ond dyna lle mae Paul yn mynd yn dyfen. Wel, na i ddarllen adnod 8 ymlaen. Dyna air yw gredu. Ac mae'n ddymuniad gennyf i ti fyny hyn, bod y rai a ddaeth i gredu yn yw i ofalu ei bod yn ymroi i weithredoedd da. Dyma gyngor da a buddiol i bawb. Ond, gochel gwestiynau ffôl, ac achau, a chynhennau, a chwyrylon ynghylch y gyfraith, oherwydd di-fydd ac ofer ydynt. Am yr un a fynd greu'r rhaniadau, ar ôl iddo gael ei rybuddio a'i ail rybuddio, paid a gwneud dim mwy ag ef. Fe wyddos fod un felly wedi ei wirdroi, ei fod yn pechu a throi hynny yn ei gollfarn i ei hun. Mae Paul yn dweud fan hyn, mae beth sydd i'w weld, neu beth sydd yn ddisgwyliedig y mywyd yr eglwys, yw bod y rai sy'n credu yn yw, y rai sydd â ffydd, i ofalu ei bod yn ymroi i weithredoedd da. Ffydd a gweithredoedd, ffydd a gweithredoedd, ddau gyda'i gilydd. Beth sy'n digwydd pan mae hynny ar goll? Wel, dyma'r pwynt ola te, yw prawf ein gweithredoedd ni. Hynny yw, mae'n gweithredoedd ni ar ffordd ni'n byw sydd yn dod o y ffydd yma sydd gyda ni. Mae'n brawf, mae'n arwydd, mae'n dystiolaeth i'r ffaith bod ni yn bobl i ddew. Bod ni yn rhan o eglwys yr arglwydd Iesu Grist. A felly os yw hynny ar goll, mae angen delio gyda'r peth. Mae Paul yn sôn, neu'n awgrymu fan hyn, fydd na bobl
lle gallwn ni am eu ffydd nhw, a gallwn ni am hefyd eu gweithredoedd nhw. Hynny yw, maen nhw'n amlwg yn galw eu hunan yn Gristnogion, maen nhw'n amlwg ar y pwynt yma'n rhan o fywyd yr eglwys, maen nhw wedi dod i fewn fel petai i gymdeithas yr eglwys. Ond maen nhw'n dangos bod eu ffydd nhw ddim yn glir yn yr arglwydd Iesu Grist. Maen nhw'n mynd ar ôl cwestiynau ffôl, achau, hynny yw coed teulu. Maen nhw'n mynd ar ôl cwrylon ynglyn â'r gyfraith. Maen nhw'n mynd ar ôl materion eilradd ac yn pwysleisio'r pethau hynna fel petai nhw yn holl bwysig. Hynny yw, maen nhw'n cymylu ac yn drysu yr efengil. Ac yna, yn eu gweithredoedd nhw, maen nhw'n creu raniadau. Ydyn nhw ddim fel y disgrifiad gaethon ni ar ddechrau'r bennod, ydyn nhw? Rai sydd yn ymostwng, rai sydd yn barod i wneud weithred dda, i beidio bwrw anfri, i fod yn heddychol ac yn ystyriol ac yn addfwyn. Na, maen nhw'n cwmpo mas. Maen nhw'n chwilio am raniadau. Maen nhw'n dadlau ac yn gosipan ac yn siarad tu ôl cefn ac yn creu raniadau a rwygiadau. A mae Paul yn dweud felly, os yw'r cydbwysedd yma yn cael ei golli, os yw ffydd a gweithredoedd ddim yn ei llefydd cywir, os oes rhywun yn dangos trwy be maen nhw'n dysgu neu'r ffordd maen nhw'n byw, bod nhw ddim yn Gristion, mae angen delio gyda'r peth. A falle bod hynny'n taro chi'n llym, falle bod yn taro chi yn gas neu'n angharedig, ond fan hyn eto ni'n dod nôl i bwysigrwydd yr eglwys a phwysigrwydd tystiolaeth yr eglwys. Dyna ni wedi gweld o'r cychwyn yn dyfe, nôl y nechrau'r llythyr, y syniad yma bod ni rhwng tragwyddoldeb a gwaith yr eglwys yn y canol yw i gyflwyno'r newyddion da, a felly mae eisiau ni amddiffyn y gwirionedd, amddiffyn beth yw hi i fod yn Gristion ac i fyw fel Cristion. A felly mae Paul yn dweud, os ysdych chi rhywun sydd yn dysgu pethau anghywir, rhywun sydd yn ymddwyn yn anghywir, wel, mae eisiau ti rybuddio, mae eisiau ti ail rybuddio, hynny yw, mae'n y broses. Ac yna, mae'n y ddisgyblu yn digwydd. Paid a gwneud dim mwy ag ef. Nawr, dyw hynny ddim yn golygu bod ni jyst yn anwybyddu'r person. Os ni'n gweld nhw yn y stryd, bod ni ddim yn fodlon siarad gyda nhw. Na, mae hyn yn sôn am ddisgyblaeth eglwysig. Mae hyn yn golygu bod yr eglwys, trwy lawr henuried, yn dweud mae'r person yma oherwydd y ffordd maen nhw'n byw ac oherwydd yr hyn maen nhw yn ei ddweud ac yn ei ddysgu, ni di rybuddio nhw, a ni di ail rybuddio nhw, a maen nhw di gwrthod cael eu cywiro, maen nhw di gwrthod edifarhau, a felly ni'n mynd i fwrw nhw allan o'r gymdeithas. Os ydyn nhw'n aelod o'r eglwys, ni'n mynd i tynnu nôl ei aelodaeth nhw. Os ydyn nhw yna tra bod ni'n cymuno gyda'n gilydd, ni'n mynd i wrthod gadael iddyn nhw gymryd y cymyn achos ni eisiau nhw eisiau dangos iddyn nhw. Eisiau dangos a pwysleisio iddyn nhw i pechod nhw. Bod nhw ar hyn o bryd yn dangos trwy ei gweithredoedd ac yn dangos trwy ei geiriau bod nhw ar goll a bod nhw angen ei hachub. Ond diolch i Dduw. Diolch i Dduw fod yna achubiaeth i'w gael. Diolch i Dduw fod yna faddeuant. A dyna lle fi eisiau ni orffen. Mae yna nodyn o rybydd yna. Mae eisiau ni wylio yn bywyd, mae eisiau ni wylio ein geiriau ni yn ofalus. Ond pwyslais y llythyr yma yn dyfe yw cariad Duw.
cariad Duw wedi ei ddangos i ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Dyna lle mae'r llythyr yn gorffen wrth gwrs yn adnod 15. Mae pawb sydd gyda mi yn dy gyfarch. Rof yng nghyfarchion i rai sydd yn ein caru yn y ffydd. Gras fyddo gyda chwi oll. Diolch i'r arglwydd. Amen. Amen. Gadewch ni ganu yn gilydd. Ni'n mynd i ganu rhif 36 yn yr atodiad. O eglwys cod a gwisg darfogaeth di. Gwrando alwad Crist ein brenin. Ac yr ail bennill yn dweud hyn. Ein galwad sydd i garu yr enaid caeth, i ryfela ar caethiwr, a chyda'r cleddyf sy'n iachau pob clwyf, brwydro nawn a ffydd a dewrder. A phan ddaw gofid ar bob tîm, mae'n buddugoliaeth ni yn siŵr. Caiff Crist y wobr a brynodd gyda'i waed, etifeddiaeth y cenhedloedd. Yna ni sefyll i ganu, dyn gilydd. Sy'n
arglwydd ein Duw, ein ni'n gweddio nawr, neu di ein helpu ni i rando ac i ei weithredu ar yr hyn ni wedi glywed. Dad, ein gweddi ni yn y lle cyntaf yw yn wneud i weithio yng nghalonau bob un ohono ni, ein hachub ni a roi ffydd i ni. Arglwydd ni'n gweddio drosto ni wedyn y bydde di yn rhoi gweithredoedd da. Helpu ni fyw y bywyd yna rwy ti wedi fwriadu a'i drefnu ar ein cyfer ni. Ac arglwydd ni'n gweddio neu di'n cadw ni rhag cyfeiliorni, cadw ni rhag unrhyw gweryla neu dadle neu unrhyw beth sydd yn dod ag anfri arna ti. Arglwydd cadw ni rhag raniadau o unrhyw fath arglwydd. Cadw ni yn agos ata ti. Dad, clyw ein gweddi ni nawr. Bydd gyda ni. A mynd bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen.